cubo deh. Cubo deh, cubo deh. Sungsui, sungsui. Ha, tampuang, eh. Ha, tokok, eh. Mati lah. Capek, capek. Iyo, duit tak ada lagi, cakap. Iyo, piciak muncuang lah. Ha, tu. Cilaka lu kan? Cilaka lu tu. Mana ni? Nah, kopak ni, bos. Ari, ari, aku mangecek ni elok-elok. Hah? Hah? Mari kito me kecek tu. Kecek tu. Jangan kito. Eh, syo. Ha, itulah induak-induak. Manonton ka manonton, manonton, manonton. Nan ditonton sinetron. Kalau baranti dari tadi, pastinyo tagang. Lai ka pai ka apak. Ndak usahlah, kecek. Aden ka pai ka pasa lu. Aden ka maambiak konten salero. Untuang lah ditangkap ni tadi tu. Mano ka paniang ni tu. Kalau nak di rumah, ka rumah capek, dek beko. Ya, salah. Manangih pulo. Turuik lah nyo, pai baliak. Ai, alah yo. Jan namuah, piuah muncuang yo tu. Ha, tu nyo, ha. Eh, lakak. Ha, batua nah. Piuah. Jan namuah lah. Lah tigo kali. Agiah dia payuang. Sampai mana? Kamari. Ha. Ai, baok lah tu. Mana keribuik tu mamak ko, ko? Kalua lo baliak. Ndeh, gaek ko kalau sehat, ado se parangai. Kalau sakik, awak nan paniang. Rancak karunian. Ha, kini alo lai, Pak. Ha. Ha, ini karajoan gaek ko kini ko. Kalua masuak, kalua masuak. Cando cipuik, bantuak setrika. Maju mundur, maju mundur, cantik, cantik. Ha, ko ndak, siko bagi duo, siko bagi duo, siko bagi duo. Siko bagi duo lah. Dari tadi, gaek ko kalau lah sehat, ado-ado se karajo. Kalau sakik, awak nan paniang. Hei alah, iyo dicaliak sabantanyo. Ai, karajo gaek ko kini. Hei alah. Mak! Mak! Oh, Mak! Halo, guys! Halo, Bestie! Iya, iya. Halo, Bestie! Halo, guys! Halo semuanya, di mana pun Anda berada. Jumpa lagi dengan saya, Gaek Ganteng. Nah, halo Ganteng. Hai. Nah. Kali ini kita akan memasak kuliner khas buatan Gaek Ganteng. Pertama, kita persiapkan dulu sayur. Nah, ini sayur namanya, apa namanya sayur ini? Lobak sigalang. Bukan ya? Nah, pokoknya sayur untuk membikin mi pangsit. Nah, ini sayurnya yang segar-segar. Nah, ini satu, bahan-bahan. Kemudian, yang kedua, kita sediakan leda atau cabai. Lada. Nah, ladanya agak Lada. Cabai empat tidak apa-apa. Cabai empat. Ah, cabainya cabai merah keriting. Ah, sama dengan rambut saya, keriting. Ya, sama dengan rambut saya, keriting. Cabainya kira-kira ukuran seperempat. Ya. Ini bahan yang kedua adalah cabai. Bahan yang ketiga, tepung. Nah, kita sudah punya tepung. Tepung ini cukup sekila saja atau sekilo. Nanti kita bagi dua. Sesudah kita bagi dua, kita bagi empat. Sudah bagi dua, bagi empat. Sikok bagi duo, sikok bagi duo. Ndak mau bagi duo, bagi ampek. Kemudian, bahan yang keempat, nah, ini pisang. Nah, ini kalau di kampung saya namanya pisang mamban. Kalau di kampung saudara mungkin pisang Ambon. Nah, pokoknya pisang. Nah, pisangnya bisa pisang apa saja. Ya, bisa apa pisang saja. Pisang batu juga bisa, pisang raja, pisang lidi, pisang mamban. Pokoknya segala pisang. Yang tidak boleh itu mangga. Ya, karena kita tidak ada masak berhubung dengan mangga. Nah, sesudah ini bahan ini lengkap, kemudian kita sediakan ini periuk. Nah, sesudah itu kita siapkan cerek. Hah? Sesudah itu, baru kita nanti hidupkan air. Nah, gitu. Mak! Gitu. Alah, Mama! Ih, jan iduikan jo aia tu. Alah, Mama, apo nak karajo lah? Apo manga? Manga, Mak, tidak. Alah, alah mandi tadi, jan disuruah ju mandi baliak. Alah mandi, kini dia sedang memasak, ambiak konten. Tidak, manga, manga, manga. Amak tadi ka pasa. Ah, tu mak bali pisang. Iyo. Amak bali ledo. Amak bali tapuang, mak bali ropak. Amak ka ambiak konten ditonton urang rami. Jangan. Oh, galaknyo. Ndak ado urang mamasak sayua dicampua jo pisang, diagiah lado. Baa raso jo tu, Mamak? Iko pisang dah kuini, mako kuini kau japuik. Pisang kau panjang pendek, pisang. Pisang, pisang. Nah, dak ado manyabuik kuini, pisang. Iyo kan biaso terkenal awak, makonyo awak buek konten di siko, di dapua. Kan ado lo urang apo mah, musbang apo? Musbang. Mukbang. Mukbang kan? Iyo lah. Iyo, manga amak di dapua, nak mak masak ko apo gitu ah. Pakak. Urang mambuek konten, konten YouTube yang ditonton urang rame-rame. Iyo, Mak, ndak ado urang mambuek konten tu pakai iko doh, pakai HP, bia canggih. Manga lo awak pakai camin tu mambuek konten? Kalau awak mangaya, iyo pakai camin. Kalau pakai konten, cuma lah. Eh, ndak jo camin doh. Lah, jo HP ko. Ah, bitu ha. Ah, sikok bagi duo, sikok bagi duo. Ah, bitu ha. Oh, jo HP ko konten. Bisa live. Banyak siko yang bisa. Banyak ditonton urang. Iyo, mantap. Pakai HP ko kan? Baa kok ndak kau kecek, cako pakai HP, pakai konten ni rami lah manonton. Iyo kan ado mamak batanyo. Iyo kau ndak lo mangecek, kadang buek konten juo, Mak, gitu. Iyo tu mangko dikecekan. Jadi, kau buek. Iyo. Pakai HP ko? Iyo. Dicari urang rami-rami. Ah, betul. Oh, iyo, iyo. Jadi, iko dipangarai? Ah, makan. Ha, pisang dimakan, sayua. Malah diabui. Iko nyo lah masak, malah diabui pisang, dia makan ke lalai. Dibikuang. Makan, eh. Dimakan. Ha, dibuka. konten tu, Di. Apa, Mak? Pakai HP. Itu kan dibawa. Iyo. Mak, jan dibawa lo. Ini HP je rancak lo, ciko ado tampek nan lain, nak kena rami ya. Lah, lah, baik dia. Dibawa lo. Mak! Tu awak jo, ah. Ayo bisa mereka. Susah banyak lo. Pemirsa. Halo, guys. Ini ado awak lah dibawa, guys. Awak makan se pisang ni, guys. Hei, apak-apak jo ibu-ibu, ambo ado carito. Carito tantang mamak nan jo kamanakannyo.